Assalamu alaikum, 6 tarík Epril 2026, aijjar hóbor óiye de, gotá hailla onoráre hoóilam, Amerikar komando bahini ókkol Iranor moiddé duizon failotoré basaibólla buli óre zibá góllil hoóilam, híba kintu tará failotor name dase nam diyóre tará yureniyam suri goríbolla buli óre góllil de. Iranor zibá niki Espahanor mazé yureniyam asé, yureniyam suri goríbolla buli óre cesta goijjíl. Tará mone goijjé de añára failotor name gólile tóile taráttu ekká nozor ói zaiboi, añára mazkántu jinis hín añára suri gorí loi zai faijjum, héen hoiyóre tará mone gorí óre gólil de. Nozor híkka rakíyóre tará enti zibá niki Espahanor mazé zibá giya asé, yureniyam asé, híba suri gorí loi zaibólla buli óre tará 15 óite 20 cán foijjonto tarár zuddó biman accíl héen hoódde. Tóile hér ziyán niki C-130 asé biman, híyanor moiddé, híyan óilde bicál ekkán dase boro biman, híyanor moiddé dase ziín niki cena ókkol asé, híinoré dase bohón goré de, híinoré dase ki ki aloja acá goré de. Tóile híyanor moiddé boóut cena ókkol añçe, híndilla híndilla diyan mane ki accíl, C-130 accíl. Tóile híndilla añçáro uán dase, ar dase Black Hawk dase, helicopter ókkol accíl, tarfore dase MQ-9, dase, híndilla, dron ókkol aiccé. Tóile híndilla bibinno dase tará zuddó biman ókkol ainné, jet biman ókkol ainné. Tóile tará Irane mone goijjé de, ziyán niki failot foijjé, tará zaga héçe zaibou, héen mone goijjíl. Tóile tará ziyán niki failot foijjé, híyan loiyóre, mane 15 óite 20 kilomitar dure dase, durottu tará góille. Tói zettón góille Irane ótfa felaiyé de, tará yiánor nam diyóre, mane añárar dase, ki goríbo de yián, yureniyam suri gorí loi zaibólla buli tará mane kucíc gorér, héen hoiyóre dase Irane foriso fai felaiyé. Tóile tará dase yián mazé hámela ókkol cúru gorí diyé. Tóile asóle tará dase ki goríbolla góllil de no, failotoré basaibólla góllil de no, tará failotor name tará dase mane zibá niki yureniyam asé íba loi zaibólla buli góllil de. Tóile tará dase ótfaiye, ótfaiye dase zuddó hámela ókkol goijjé, hámela goitté, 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 goitté mane mukámuki hámela óiye. Tóile tará 12 uán foijjonto zuddó biman, ziyán niki C-130 asé, hín ek ekkánor dam dase 100 miliyon héen hoódde. Tóile híinoré dase hín diyan, tarfore Black Hawk helicopter sairgán, híndilla bibinno dase mane zuddó jahaz ókkol asé. Tóile híinor bútore zedún niki mane ki komando ókkol accíl, bahini ókkol, ítara beggúnore céc gorí diyé diya. Híin ekkuare zoliyóre añára boni giyé hoódde. Tóile beggúnore céc gorí diyé, obocéc tará nofariyóre dase, le surai musuraiyóre honorom ziín gom accíl, híin honorom le surai musurai gali mali óiyóre honorom zai faijjé. Tóile yián saiyóre dase Iran, Amerikaye, aiyédde mongolbar uggúa boro zuddó goríbo buli hoiyóre dase hoil, mane ziín niki Iranor bútore, mane, power plant ókkol ar híndilla dhoóñr dhoóñr bridge ókkolor mazé céc goríbo buli hoil, beci dhoóñr hámela goríbo buli hoil. Tóile hámela ibá dekíyore dase Amerikaye mane tar dase cúr norom ói giyói. Cúr norom ói giyói de Iranor hañsé 45 din larái biroti goríbolla buli hoiyóre mane te hórat kujjé direct. 45 din. Age to 24 gónta, tarfore 48 gónta kúijjil, tarfore yad asé 45 din kúijje. Tóile Irane hoódde, tui larái cúru goijjós, añára larái mane goríbolla nosailam, tui larái cúru goijjós, añára larái bondó goijjúm. Ar 45 din zodi taré bondó gorí, bondó mane larái biroti dedde óile 45 din te ziyán niki tarttu ziyán obab asé, komzuri asé, tar weakness ziyán asé, híyanor furno gorí baade abar larái cúru goríbo de yián Irane hoi fare. Irane hoódde añára larái bondó goittám no, larái solat tákibo de. Héen hoiyóre dase Irane juab de félaiye, Irane dase ki de, larái bondó no goríbo. Tóile e zuddó ibár mazé goto hailla zibá niki komando zuddó goijjé tará mane, yureniyamoré loi zaibólla buli hoiyóre híbar mazé Amerikaye foriso fai félaiye Iran ki jinis de yián. Iranor bútore ki jinis asé de yián, Iran ki hottó cokticali de yián hailiya te zani faijjé. Ar Irane ehón uggúa dase, air defense system ainné de, mane agottú aró dase beci unnoto manor air defense system dase tará boóiye, ze air defense system loiyóre tará mane ekdom target hit goré akacor moidde, maille dase dhang dhang félai dide híndilla air defense system tará boóiye. Tóile ziyán niki Amerikar F-35 ziyán niki asé, híyan aijjó duniyair mazé honíkka félai faijjé de híndilla rekod nái, híyan Irane félai deháiye. Tóile ehón Amerikaye dase bói gorér, tóile dase tará 45 din foijjonto larái biroti goríbolla buli hoiyóre cukti ókkol goríbolla mane, hórat kuzér. Kintu Irane ekdom inkar gorí diyé. Tóile tará dase ziyán niki, Espahanor mazé nuclear suri goríbolla accíl héen hoódde yián hóbor hontú héen hoódde óile yián óiye de aziya zibá niki Iranor, nuclear prodán asé híbaye aziya mane sórasóri ki diyé de, boktobbo diyé de héçe e jinis yián share goijjé. Ehón Iranor dase fottí uggúa midiyar mazé hotá yián mane solasoli gor. Tóile ehón Amerika hoçé zaibou, ehón dec kul nofar, ar dase Amerikaye mane ziyán niki Hormuz purnali asé, híyanore kúlibolla buli hoiyóre bout cesta ókkol goijjé, tará kúli nofarer. Tóile ehón Yurop ókkole dase tar fáñti nái, tará dase siró óigiyoi. tóile tará dase Iurópor mazé ehón tel ókkol no zonor karone zaiyóre telor cóñgot óigiyoi, lokdhaun foribar ottó óigiyoi. Tóile Iurópe ki goijjé tóile Iran loiyóre dase tará dase sutti báfe hotá hoiyóre, tarfore dase Irane zibá niki thes loibo buli hoil, e thes ibá tará diyóre tel loi zar hon de kessú kessú midiyar mazé mane hoó bula gorédde dahá zar. Tóile ehón Iran dase otometik mane ki nam buli hoó thes luwa cúru gorí felaiyé. Ar ziín niki Iuróp ókkol asé, Iuróp ehón Amerikattú bout dure giyói, ar hítara buzé de Iurópe Iran loiyóre zuddó goríyóre ziníc yián somadán gorí no faribó. Yián dase mane giyar mazé mocorar moiddóme, yián dase alosonar moiddóme somadán óibo de yián tará zani faijjé. Tóile tará zuddór uzu no zaiyóre, tará dase Iran loiyóre hotá hoiyóre, tóile tará thes óile thes diyóre dase ziníc ókkol loi zaiyóre dase decór bútore mane zibá niki telor cóñkot soler, telor obáb soler, híbare dase furno gorér. Tóile Amerika dase ehón gota hailla mar zibá háiye híba maloire dase boro dase ekkán dase decór manúicor uore ki fori giyói, soman fori giyói. Toi tará dase hoiyé de gota hailla hoó de añára dase ki loi aiccí, mane pailot ore añára tuli loi aiccí. Pailot hoilé tará hoçé hísab uddá nái. Tóile tará dase toi decóitta maincé fusár goré, tuáñra pailot ainno folore hoó de sóbi dahó añáráre, taráre dahó. Héen gorí te dahái no farir. Tóile te hailla dase pailotor nam dóri dase ki goríbolla buli óre, tar decóre dase tar target fura goríbolla buli óre te dase ziníc yián goijjíl de, mane decór nozor uikké rakí óre, tar Esfahanottu dase zen nuclear suli zaibolla buli óre. Arekkán hóbor óilde toi aziya uggúa Iranor moiddé boro hámla goijjé Amerikaye, tóile Amerikar dase Iranor zibá niki gurinda prodán asé, tar dase mittu óiye buli óre, mane hóbor motabek zana giyé. Tóile híyanor dase foticód olla buli óre dase Irane aijja mane 35cán zagar mazé etek goijjé Iranor, Israilor bútore. Tóile becéc gorí óre tará dase Tel Abibor mazé bicí hámla ókkol goijjé, fottí ekkán zagar mazé, guruttofurno zaga, estan mazé, guruttofurno zagar mazé, tarfore bilding ókkolor mazé, héndilla boro boro dase mane giya mazé, harhánar mazé. Tóile tará bicí hámla ókkol goijjé, hámla goijjé de emon blaster mizail ókkol hámla goijjé, emon hámla ókkol goijjé, tará dase inore tosnos gorí félai de héndilla hámla ókkol gorér. Tóile Irane dase cúari no der, Irane dase tará dhíre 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 dase mumikká egiye zar. Tóile lorai tará dase ekkuare dase becó no gorér. Tóile aste aste tará lorai goti barar. Tóile dase duniyaiye tará kessú hoi no faribó, aste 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 manúicore komzuri gorí félar Israilor bútore. Toi Israilor ziín niki montri ókkol asé, héndilla prodán montri ókkol asé, tará ruçor mazé nili no farer. Toi ruçor mazé nilile manúic ókkole berai dóri óre, tarár dase dóri berai surai dóri óre dase rakí dibolla sar. Toi goto hailla kessú maincé, Israilor maincé héçe kessú montri ókkol rasta nile de héçe tarár garíre atkai félaiye, toi honó mote zaito no der. Tarfore fulice aiyóre dase dómki momki diyóre, dhor diyóre dase ítarare basai loiye. Tóile endilla notun notun hóbor ókkol faibolla buli óre onora JBR 21 TV re subscribe gorí óre face tákiyon, ar onora share gorí óre oinno kiyóre dekár suzuk gorí diyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.